Kata jemaah yang bertanya, saya ingin tahu Pak Ustaz, jika kita bermusafir ke Iran, bolehkah dimakan makanannya? Lebih-lebih lagi sembelihannya. Mohon pencerahan Pak Ustaz. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Tentang makanan ahli kitab, Allah Subhanahu wa taala bolehkan makanan ahli kitab dalam Al-Quran. Sembelihan ahli kitab boleh dimakan oleh orang Islam. Itu sebabnya daging-daging sembelihan dari Australia, dari Eropah, dari Amerika, kata para ulama dibolehkan sebab mereka adalah ahli kitab. Dan ahli kitab pada hari ini merujuk Yahudi dan Nasrani. Malah dalam Al-Quran ada ayat yang menghalalkan perkawinan dengan wanita ahli kitab. Wanita ya, bukan laki-laki. Laki-laki Muslim boleh kawin dengan wanita ahli kitab, Yahudi atau Nasrani. Itu sebabnya Allah yarham Yasir Arafat. Istrinya bukan Muslimah. Kalau tak salah, Nasraniyah. Begitu juga sembelihan mereka disebut di dalam Al-Quran. Tetapi Syiah lain. Syiah ada yang sederhana, yang makanan mereka boleh kita makan. Dan ada Syiah yang sudah rosak akidah mereka, yang cenderung kepada kufur. Kata para ulama, bukan kata ustaz ya, kata para ulama. Kalau mereka naik haji, mereka sebut-sebut labbaik Allahumma labbaik, labbaik ya Husain, labbaik ya Hasan, labbaik ya Ali. Ucapan itu tuh boleh membawa kufur. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, "Wa sataftariqu ummati ala 73 firqah." Umatku akan berpuak-puak menjadi 73 puak. 72 daripadanya tempat mereka neraka. Illa wahidah, kecuali satu saja. Ketika ditanya siapa yang satu itu, Nabi jawab, "Ma ana alaihi wa ashabi." Dengan makna golongan Ahlus Sunnah wal Jamaah, sebab ikut Nabi dan ikut sahabat. Apalagi Iran menamakan diri mereka Republik Islam Iran. Al-Jumhuriyah Al-Iraniyah Al-Islamiyah. RII, Republik Islam Iran. Agama resmi mereka adalah Syiah. Bukan macam Malaysia, Indonesia.
Umat Islam Nusantara resminya Ahlus Sunnah wal Jamaah. Kalau di sana agama resmi mereka termaktub di dalam kanun mereka Syiah Imamiyah. Syiah Imamiyah ini adalah Syiah yang paling ekstrim, yang mendakwa imam-imam mereka 12 orang dari keturunan Sayyidina Ali, semuanya maksum, tak pernah buat dosa. Dan mereka mendakwa Ahlus Sunnah yang kita ini, bukan ini Islam yang benar. Menurut Syiah Imamiyah, Al-Quran yang original itu 17.000 ayat. Bukan Quran yang sekarang ini. Kalau dah macam itu, keyakinan Syiah Imamiyah yang menjadi mazhab resmi kerajaan Iran hari ini, apakah boleh dikatakan mereka itu Muslim lagi? Kalau ahli kitab sembelihannya dan mengawini wanitanya ada kebolehan. Allah yang sebut. Walaupun mereka kafir, tapi namanya kafir ahli kitab. Itu sebabnya para ulama dunia membagi Syiah pada dua. Ada Syiah yang sederhana seperti Ja'fariyah. Kebanyakan Syiah yang ada di Yaman. Ada Syiah Sabaiyah. Ada Syiah ini dan itu, termasuk Syiah Imam 12 sebagai agama resmi Iran. Oleh sebab itu, ada ulama mengatakan mereka sudah tidak Islam lagi. Kufur. Kekufuran mereka itu membuat kita tidak boleh makan makanan mereka, makan sembelihan mereka. Kalau kepada Ustaz ditanya, Ustaz hanya akan memberi panduan berdasarkan hadis Nabi. Da ma yuribuka ila ma la yuribu. Tinggalkan apa yang meragukan kamu dan ambillah apa yang tidak meragukan lagi. Oleh sebab itu, kalau sampai di Iran untuk beberapa hari, makanlah makanan yang tidak melibatkan sembelihan. Sembelihan, ya. Masalah roti, masalah ini, masalah itu. Atau yang paling baik, bawalah bekal serunding ke dari Malaysia. Atau ikan sardin ke, untuk makan beberapa hari di sana. Itu adalah lebih baik. Sesuai dengan pesan Nabi, tinggalkan apa yang meragukan kamu dan ambil apa yang sudah tidak ragu lagi. Wallahu a'lam. Itu pandangan Ustaz. Dan yang terakhir, Pak Ustaz, mohon pencerahan tentang salat sunat selepas zuhur. Yang kita belajar dulu dengan Ustaz, boleh dua cara. Sama ada dua rakaat salam, kemudian 2 rakaat salam. Atau 4 rakaat.
seperti salat-salat biasa yang 4 rakaat dengan 2 tahiyat, tahiyat awal dan tahiyat akhir. Walaupun dalam hal ini salat 4 rakaat sama ada sebelum zuhur atau sesudah zuhur atau setelah isyak 4 rakaat, yang terbaik adalah 2-2. 4 rakaat juga boleh, tapi dengan 2 tahiyat, tahiyat awal dan tahiyat akhir, 4 rakaat 1 salam. Namun demikian, berdasarkan hadis Nabi, salatul laili wan nahari masna masna. Salat sunat siang ataupun malam sebaiknya 2-2. Ustaz cenderung yang paling baik itu 2-2. Adapun pendapat yang mengatakan 4 rakaat 1 salam dengan 1 tahiyat, tidak ada tahiyat yang pertama, pandangan itu tidak popular. Sama ada 4 rakaat 2 tahiyat seperti salat zuhur, cuma bezanya niat saja. Zuhur wajib, yang 4 rakaat sebelum atau sesudah zuhur itu sunat. Atau yang terbaik buat 2-2. Itu lebih selamat sesuai dengan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Salatul lail wan nahari masna masna. Salat sunat siang dan malam sebaiknya 2-2. Nah, ini satu lagi pertanyaan. Padahal pertanyaan ini Ustaz dah jawab. Banyak sangat pertanyaannya. Yaitu tentang mimpi seorang imam atau Habib Abu Bakar Al-Baghdadi. Telah bermimpi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan beliau lihat dalam mimpi Rasulullah sangat-sangat pucat dan sedih. Ketika ditanya, mengapa Tuhan begitu sedih? Baginda kononnya dalam mimpi itu menjawab, hari ini telah wafat umatku 1.500 orang. Hanya 2 saja yang mati dalam iman. Dari 1.500, 2 saja yang mati dalam iman. Lalu sahabat pun bertanya, macam mana agar kami terhindar daripada musibah itu ya Rasulullah? Kononnya dalam mimpi itu Nabi serahkan satu kertas, baca olehmu doa ini dan sampaikan kepada orang lain. Bila itu dia lakukan, dia akan selamat. Dan dia layak mendapat syafaatku. Tapi bila dia tidak baca itu dan tidak sebar-sebarkan zikir dalam doa tersebut, dia bukan dari kalangan umatku. Ustaz sudah jawab sebenarnya. Yaitu manhaj Ahlus Sunnah wal Jamaah. Manhaj akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Pegangan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Mereka tidak boleh menjadikan mimpi sebagai hujah atau pegangan atau asas akidah dan syariat mereka. Itu mimpi. Mimpi ada 3 macam. Mungkin dari Allah, mungkin daripada syaitan, mungkin hanya permainan tidur. Karena ia tidak pasti betulnya, lain halnya mimpi para nabi atau para rasul. Sebagaimana mimpinya Nabi Ibrahim menyembelih anaknya, langsung dilaksanakan paginya. Sebab mimpi para nabi adalah wahyu. Mimpi manusia biasa, walaupun bergelar Habib,
Ada 3 kemungkinan. Mungkin dari Allah, mungkin dari syaitan, mungkin hanya permainan tidur. Sekali lagi, tolong abaikan saja video-video seumpama itu. Dia tidak akan dapat membantu. Ini dulu yang dapat Ustaz sampaikan, mudah-mudahan ada manfaatnya. Kita jumpa